Depuis le début, j'ai suivi les projets de la Guinée-Bissau dans le cadre du plan d'action zones humides et oiseaux côtiers. Pour moi, le PASOK représente le partenariat à différents niveaux. Au niveau des sites, avec les communautés locales, les projets du plan d'action nous a permis d'être plus proches de nos communautés, de travailler avec eux, de les impliquer dans les actions de conservation des oiseaux et aussi des zones humides. Il a permis à cette communauté d'acteurs de se retrouver et de cheminer ensemble pour travailler à relever les défis et les enjeux de conservation dans notre écorégion. C'est un plan d'action quand même qui essaye de faire travailler les gens non seulement au sein de plusieurs pays, mais à l'échelle de l'écorégion et même au-delà, puisqu'il y a une réflexion sur la voie de migration, n'est-ce pas, qui inclut les pays d'Afrique, les pays d'Europe et même au-delà. Le partenariat, l'échange d'expériences, l'échange des leçons, des bonnes ou des mauvaises leçons, et qu'on soit tous ensemble pour travailler pour une cause commune. Le PASOK nous a permis de consolider le partenariat, que ce soit au niveau national avec le partenariat avec la direction des parcs nationaux, mais également avec la direction des aires marines communautés protégées, avec qui nous avons maintenant une convention de 3 ans. Donc le PASOK nous permet de mettre en œuvre toutes les actions inscrites dans le plan d'action. En fait, je suis admirative par rapport au partenariat parce que c'est des gens dévoués, engagés, passionnés par ce qu'ils font et surtout qui ont de l'expertise en fait dans le domaine. Et aussi collaboration en termes de thématiques, puisqu'on a vu une excellente association d'activités de recherche, d'activités de plaidoyer, de la sensibilisation, du renforcement des capacités, de la protection des sites de manière très concrète. Donc pour moi, vraiment, quelque part, ça illustre très bien les différentes valeurs de la Fondation Mava, qui est de unir les gens, n'est-ce pas, qui est de capacité, qui est bien sûr d'avoir la flexibilité de à chaque fois s'adapter au contexte et au changement, tout à fait, et d'être bien sûr flexible dans tout ce qu'on fait. Et la persévérance étant bien sûr le mot-clé. L'accompagnement en tout cas du partenariat a révélé, je pense, plusieurs aspects positifs. Parce ils ont toujours fait le suivi des oiseaux, mais le fait de se rencontrer, de rester ensemble, de discuter, de partager des informations, je pense que ça a rajouté une autre couche à ce qu'ils font, qu'ils ont l'habitude de faire en fait. Et je pense, nous, au niveau de ce partenariat, le plan d'action, nous avons pu créer, en tout cas réussir ce pas. Et les résultats sont là, au niveau des sites, au niveau national et au niveau régional. En Mauritanie, on travaillait, maintenant il y a un réseau des ornithologues. Au niveau de la sous-région, nous travaillons aussi, il y a des cadres de coordination. Les organisations régionales aussi jouent leur rôle dans cette partition. La société civile. Et en perspective, on compte vraiment mobiliser aussi les acteurs privés. En parlant de la recherche, il y a beaucoup de choses qui ont été faites. Des choses qu'on n'imaginait même pas peut-être arriver à atteindre en fait. Voilà, la touche finale, comme on le dit, quand on regarde peut-être les films, les vidéos, c'est cette dernière touche finale qui reste, c'est d'arriver à voir, ah oui, telle recherche nous a permis de faire une action concrète sur le terrain. Donc c'est ça, je pense, vers ça qu'on devrait insister à l'avenir en fait. Voilà, en tout cas moi je suis ravie d'avoir pu accompagner ce processus. Par rapport à une anecdote, en Guinée-Bissau, pour sensibiliser les communautés locales, on travaille beaucoup avec l'outil cinéma débat. On passe un film auprès des villages avec lesquels on travaille et après on débat sur le film. Et un jour, un de nos partenaires, l'ONG Palmérien, m'a dit qu'un enfant lui a posé la question: d'où viennent les oiseaux? S'ils viennent de tellement loin, est-ce qu'ils prennent l'avion pour arriver jusqu'en Guinée-Bissau? Alors ça réveille des nouvelles
perspective pour les jeunes et je pense que cela nous a montré qu'on doit commencer à travailler avec les plus jeunes pour qu'ils aient conscience de l'importance des oiseaux migrateurs. PASOK était le grand ballon d'oxygène qui est arrivé par ODGH. Quand on a repris l'organisation 2018, où on est arrivé aujourd'hui, c'est incroyable. Le jeune qui est là, qui est devenu de grands experts dans le domaine de l'ornithologie et la conservation de zones humides. Ça nous fait aujourd'hui d'être reconnus comme une organisation de société civile aussi importante sur le domaine de la conservation. Si je devais raconter une petite anecdote, ce serait en fait l'évaluation à mi-parcours de ce plan d'action. Nous avons fait une évaluation à mi-parcours il y a quelques années et nous étions en Mauritanie, je me rappelle bien. Eh bien, nous avons fait cette évaluation et c'est au moment où la pandémie de la Covid commençait. Donc, il y a eu un petit vent de panique, bien sûr, qui s'est saisi de tout le monde. Et ce qui m'a marqué, c'est que juste après le retour de cette mission d'évaluation, il y a eu le confinement, les frontières ont été fermées, etc. Donc ça m'a vraiment complètement marqué. Je me suis dit, ah, c'était la dernière mission que j'ai faite juste avant la pandémie de la Covid et la pause de presque 2 ans que nous avons eu à faire. Le PASOK 3, il est déjà sur les rails. La communauté d'acteurs est engagée et les différents partenaires, voilà, donc on a des partenariats qui se construisent autour de cela. Mais l'énergie va rester et la puissance et la bonne volonté de rapprocher des organisations va continuer à circuler, à être un bon choix qu'il était construit par Mava. Merci Mava, Mava Quasar, merci beaucoup.